alé ? Bonjour, Jean-Claude. Fé plézir oir aou. Ben, bout tan moin osi. Pou pa vi aou. Nou fé omoin 3 moi. Omoin 3 moi. Hein. Ah bon, té vé fé in ti koukou a Harry, Madagascar, bien sûr. Ok, mé bien sûr, in gro big up la fami laba. Ben, lo ti marmay isi, mon avi, mé ti bogos. La, ou lé granpèr osi. Ah, moin lé granpèr bonpé de foi, ou. Ah oui. Moin lé arièr papi. Arièr osi. Arièr papi, granpèr, koman la di papi, hein ? Hein. Papi, mami. Ah bon ? Ah, bèl é bien, alor. Bon, bon, zordi, ou lavé in ti big up osi a fèr. Moin néna in big up, talèr ma pasé. Ah, lé bon. Ma prépar zépis avan, nou lé in ti pé an rotar, nou, non ? Ah, ben oui, in ti pé an rotar, la, hein. Ben, nou na du moun ki vien talèr, Thierry Araye de Télé Kréol ki lé la. Parske moin néna in èd-mémoir, vo mié rogard. Ah bon, rogard. Nou néna osi Emmanuel Chaton, le garçon de Marcelino qui a fait le déplacement de Maurice vers ici, qui sera là dans un petit instant. Il vient de m'appeler pour me dire qu'il est sur la route. On a une voyante aussi, hein. Ah bon ? Et voilà. Et puis après, on a une artiste cet après-midi aussi. Enfin, bref, beaucoup de monde aujourd'hui. Hein, ouais, ouais, pas mal de monde. Il y a Francis qui arrive dans un instant. Oui, oui. Atouman, hein, Atouman Zamzam, hein, ou koné ke sé in nom musulman, Madagascar, hein, Atouman Zamzam. Hein, du côté de Fénérive, là-bas, il y a un quartier dans lequel il y a un grand panneau qui dit Atouman Zamzam vous souhaite la bienvenue. Ah bon ? Ben. Bien, Atouman, non, sé pa Calix, sa, de... Ouais, sa, Calix, sa, tu trouves ça là-bas, à Madagascar, il y a un mèt, sa, ouais. Francis. Bon, Francis arrive dans un instant, mé sa va, Toto, parske Toto komans a koupé, li di pa moin rien, li. Hein, voilà, Toto, tank komans koup le ton, parske zordi, sé in gro ton, ton jaune, hein, ton albacore, hein, é in ti masalé avèk sa, konmsa la, bien fré, té pèshé yèr soir, hein. Donk, i komans a anlèv lé najoir, hein. Zèl lavion. Zèl lavion. Koman sa va, mésyé Toto ? Bon, Jean-Claude, sa fé lontan nou la pa vi anou, hein ? Ah ben oui, ben, ou té pa la, paraît-il. In moi. Hein ? Mé in moi sur dé, mé lé la, défoi, mé lé pa la, défoi, mi navig, hein, mi voyaz, mi divag, hein, mi surf, hein, pourvu tout sa, ou vien. Mi fly. Hein ? Fly, fly. Apré, mi rovien. Apré, ou rovien. Ouais, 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 un petit peu de retraite, un petit peu de machin, maintenant, lé bien aussi, hein. Mais quand même, on a toujours nos émissions, hein. Toujours nos émissions de télé, hein. Ouais. Voilà. Bon, in ton lé pa konpliké pou nétoiyé. Vo mié nétoiy in ton k'in poison rouz, non ? Ah. Hein ? Pou fé in poison rouz, hein. Pou fé in poison, non. Pou fé kui, oui. É pou nétoiyé. Non, mèm pou nétoiyé. Ah bon ? Bon, i fodré mi mont aou dé tuto sur Internet, hein. Banna koman i nétoiy sa. In instan. Hein, i pran mèm pa in minit, fini. Hein, i lèv le filé apré. Hein. La ou sa fé dirèk le zo avèk machin, hein, a la kréol, hein. Ah, bon. Voilà, hein. Bon. Sé in bon zouti, la. Voilà, i koup a lavan, hein. Voilà. É apré, i ral ali, kan i ral tout le bann visèr, i vien avèk. La, ou prèt son tablié. Ti di apré tablié, li la pa anvi fé sali ali. Voilà. La, li dézabiy aou pou abiy ali. Konpran sa, li dézabiy Pierre pou abiy Paul. Voilà mon ti Toto. Hein ? Hein, dézabiy Pierre pou abiy Paul. Bon, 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 bon. Non, moin, di amoin, son garson, li lé atashé de justesse, hein. Ouais. Oui, ben, justesse, justesse. Alors, ouais, ouais. Lé pa parèy ke ou, hein. Ah, ou na tay mannequin. Hein, Toto ? Ali na tay mannequin, li. Anou, non, nou. Li na la shans. Hein. Voilà. Ben, masalé, mèt la tèt osi avèk sa, Toto, non ? La tèt lé konpri, sa. Lé konpri dedan sa, la tèt, hein ? Ben oui. Ah, ben oui. In malo kouto souré, in masalé le ton, si navé pa la tèt dedan. Oblizé, hein ? Oblizé. Ben ouais, hein. Alé, bon. Ah, mé sa aprésié ali, la. Sa aprésié ali ? Ah oui. Ah, ben, lé bon. Hein ? Ben, masalé. Masalé le ton, zariko rouz, piman, avèk in ti pé brèd patat a koté. Ou koné koman i apèl brèd patat an malgash ? Ah. Hein. Anatomanga. Ah. Anatomanga. Azafady. Azafady. Li manz pa d'moun, li, donk li risk pa de trouv in afèr dedan. Hein ? Oui. Mèt tout dan in sashé é le shasé apré dirèkteman la déshètri spésializé pou sa, hein. Parske la, avèk le san, tout sa la, in instan, in paké moush lé la, hein. Bin. I fo mèt konbien de minit, sa ? Brèd koumang, brèd maniok, non, brèd patat, pardon. Donk in frikasé brèd patat osi avèk sa. Sa i marsh avèk masalé bien, sa. I fo pa filmé. I fo filmé koman in Shinoi i arash. Oubien kan ou fé tomat. Parske oubli pa, na in pé tomat a fèr osi. Ah, tomat filmé pi. Ah, tomat lé la, tomat, mi tro kopié. Ah bon ? Hein, le tan i avans mèm la. Hein ? I fo pa filmé. I fo filmé koman in Shinoi i arash. Oubien kan ou fé tomat. Parske oubli pa, na in pé tomat a fèr osi. Ah, tomat filmé pi. Ah, tomat lé la, tomat, mi tro kopié. Ah bon ? Hein, le tan i avans mèm la. Hein ? Bon, Toto, fine lavé, alor ? Lé gro, lé fé. Lé bon, le pli gro lé fé. Hein ? Bon, fé atansion lé shat isi, ouais, kan na le ton, hein, na dé shat, hein. Na Francis osi la rozoinn anou. Koman sa va, Francis ? Sa va, bonjour, Jean-Claude. Atouman, Atouman Zam Zam. Ouais. Hein, ou koné a Fénérive laba, hein, ouais, sur les panneaux sur la route, lé ékri Atouman Zam Zam. Ah bon ? À mon avis, kan Calix la donn aou le non Zam Zam, Atouman, li la gard sa laba. Li la gard sa laba, li la trouv sa laba, du koté de Fénérive, Fénérive Est. Non, mé lo Atouman, lé pa Calix, sa, mon non, la. Hein. Amoin donn la, Calix, non, Atoumani. Ah bon, Atoumani, Atoumani Zam Zam. Zam Zam. Mé sa i égzis laba, sa, Madagascar. Voilà. Sé in fami. Ma pa gard sa, ma pa gard sa laba, ba. Kosa ou fé la ? Pou fé plis in ti pé zinzanm. Ah, zinzanm, ou anlèv la po, alor. Pou lo Toto. Ah, lé bon, lé bon. Toto i èm kan i anlèv la po. Bin, hein, Toto i asiz, parske Toto na mal o do. Ah oui, oui. Mal o do, mal o pié. Li la fine tap in gro poison, hein. In ton 5 kilo, hein. Voilà. Bon, in masalé le ton zordi, brèd patat, lé zariko rouz. Voilà. Sa sé le brèd patat, hein. Brèd patat, hein. Bin, na Willy lé la. Koman sa va, mésyé Willy ? Bah, écoute, Jean-Claude, très content de... Le Willy Festin. Ben, très content de te revoir parce que, bon, on a vu de beaux paysages là où tu étais. Ah bon ? Et bon, l'essentiel... Ah, madame. Ah oui, ben, l'essentiel, c'est que tu es revenu en chair, en os, pour continuer tes émissions, tes belles émissions de cuisine. Exactement. Lé bon, voilà, lé bon, lé bon. La, sé brèd patat, Malo ki mèt le ri o fé, la, hein, le masalé le ton dans un instant avec des haricots rouges, et na Thierry ki lé la, Thierry Araye. Koman sa va, Thierry ? Ékout, Jean-Claude, ou la mank anou, vréman. Vréman, vréman. Ah bon ? Ah, mé sa va 4 semèn, mi mank azot. Ah, bin voilà. Apré nou lé parti, nou rod aou. Ah, ouais, ouais. Donk, imazine pa 4 semèn, lé lon, vréman. Ah bon ? Ouais, ouais. Donk, sé in plézir d'èt la avèk ou zordi. Ah, bin, lé bon, nou la manz in ti ton masalé. La fèt dé gratèt ki zordi ? 1er mé. Tiens, viens, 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 viens. On a des Mauriciens aussi avec nous. Oh, ayo, kouzin lé la, kouzin lé la. Ayo, kouzin lé la. Aïe, aïe. Bon, allez, nou retrouv dan in ti linstan, Thierry, parske la, nou néna Emmanuel Chaton, Jean-Claude Chaton, koman sa va ? Koman i lé ? Sa va, sa va, sa va. Koman sa va, toi ? Hein ? Et puis madame est là aussi. Bonjour madame. Ça va ? Hein ? É la, i gingn pa lès aou, machin, la, zordi, ou kuizine pa ou la, hein ? Non, non, zordi non. Zordi non, zordi sa, mésyé Toto laba ki kuizine la. Ah ouais, oui. Hein, voilà. Et puis mésyé Thierry Araye, Télé Kréol, konm moin, li aspir kui osi. Hein, nou dé aspir kui, nou, hein. Ah oui, voilà. Hein ? Voilà. Bon, Jean-Claude. Jean-Claude, le fils de Marcelino Chaton. Oui, oui. Donc Jean-Claude Chaton et madame... I resanm, i resanm. Ouais, i resanm, i resanm. Konmsa. Thierry, ma parti fé la kuizine laba, la kaz banna, a Maurice. Ou oi se madam la, oté, sa i kuizine. Sa i kuizine, ou rapèl kuizine lalo ? Ouais. Na lontan sa, na omoin in dizèn d'ané. Ah oui, romont sa. Omoin in dizèn d'ané, hein. Mé la, mi té de pasaz pou lanivèrsèr mon papa, li fèt 70 an. Ouais, ouais. Samdi soir, nou la fé in ti manzé avèk la fami. Ouais, ouais. É apré, nou la zoué in ti pé la mizik. É la, kom li lé la, mi di, ma pas voir aou in kou vit fé. Ah, bin, apré, mi sava lindi. Ouais, ouais. Mi rant Moris lindi, pa tro bokou. É kom ou koné, mi èm bien La Rényon. Lé oblizé ke mi vien voir azot, kom mi vien La Rényon, hein. Ah, lé oblizé. Bin, lé bon, lé bon, lé bon, ouais. Alor, oui, ou koné la fami Chaton mintnan. Hein, ou koné Mélodie. An tou ka, mi koné son papa. Mintnan, ou koné Jean-Claude, le frèr. Oui, voilà, sé sa. Jean-Claude, Jean-Claude. Voilà. Pa de problèm. Koman sa fé la ? Voilà, voilà. Mélodie lé pa la avèk nou zordi, hein, mé omoin le frèr lé la, li pas in instan voir anou, hein. Lé bon, alor. In plézir, in plézir. Ok, alor, é momon lé la, la, hein. Sa la, sé in gitaris. Ou la déza vi ali zoué, ou ? Hein ? Alor, ou na in gitar zordi ? Non. Hein ? Si, non, bin, si, si, si. Ah ouais, mé sinon, nou néna isi, hein. Nou néna an stok, hein. Mé bon, bon, oui, alé, nou komans, kontinié la kuizine, alor. Gitaris konfirmé. Hein ? Ah bon, bon, bon. Alé, nou rovien dan in ti instan. Nou rovien dan in ti instan, hein. Nou sa kuizine in ti pé avèk Toto laba. Hein ? Bon, mé sa kuiziné, hein. Sos la, hein. La vré sos de, sa sé in sos de tomat tradisionèl, la. Nou mèt le masalé apré in instan, hein. É apré, rajout le ton dedan. De tout fason, moin, mi rovien in instan, la. Hein. Le masalé é pi le ton dedan. Ouais. Hein ? Sa sé tout sa ? Oui, mé la koulèr lé pa sa ditou. Akoz la koulèr, sé le masalé pa bon ? Hein. Non, sé pa rien. Mé kan ou va mèt tout bann zafèr vèr dedan, hein, parske la, ou la kaloupilé, la, si ou la rodé dan dolo, sa ou mèt a la fin, sa, hein ? A la fin, hein ? Bon. Voilà. Donk, masalé, sa, ou koné koman i fo fé, hein ? Nout fé la. Sa fé, ouais, Toto, sa fé le grin. Sa fé le grin ? Ouais. Ah, dakor. Donk, lé bon, alor, hein ? Ouais, bon, le fé. Bon, bin, la shanj in pé boutèy de gaz, parske boutèy de gaz a 18 € mintnan, la. Hein, ou koné, tout zafèr i mont, hein, lésans a 1 €, le gazoil a 1,86 €. Ah, ok. De tout fason, oblizé pa fé sa, hein. Ou gingn pa fé otroman. Bin ouais. Lé bon. Tu égrènes ? Ouais. Ou égrèn lé fèy de kaloupilé. Li égrèn. Lé fèy. Non, mé li, ah oui, lé fèy. Ah. Oui, ouais, non, sé pa dé grèn. Alé, ok. Pétèt Thierry i koné, non, Thierry ? Kan sé dé fèy, on éfèy. Kan sé dé grèn, on égrèn. Voilà. Voilà. Sé sa, sé sa. Hein ? Ouais, ouais. Kom moin. Ah, osi égrèn. Anfin, ou angrèn plito in pé. Thierry dégrèn. Dégrèn. Thierry dégrèn. Bon, bon, alé. Éfèy aou. Éfèy, éfèy, éfèy. Lé bon. Bon, Toto, na le gou ? Hein, la pa le gou zordi. Ah, si, lé bon. Trè bon. Sé le masalé, sé in masalé klèr. In masalé klèr. Bin, an fèt, la rajouté, mé le, ah, mé le gou lé bon, hein. La kalité le masalé. Ouais. É aou, kosa ou fé avèk dé grin solèy Rényon, ou ? Ah, sa fé in ti sos de grin. Koman i di lèksprésyon la, kan i anlèv le kouvèrk ? Ou dékapsil. Ah, i fé noir par isi, hein. Donk, sé ou ki fé le grin la, Antoine ? La, tout, tout. Lay, poiv, zinzanm. Ah, zinzanm, non. Non, mé té, ouais, sa ti suiv. Mé sa ti suiv, le tin. Zoignon, bien sir. Sé la dedan. Lavé de sèl osi. Ouais, le sèl osi, hein. É la, i pé lash dedan tout de suit, sa. Pa bezoin tro, tro fé revenir ali, sa, li kui déza. La, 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 bin, alor, la, sa bril, la, si lontan, machin. Ouais, la, i bril. Voilà. Ça va, tu prépares la scène pour Emmanuel Chaton, hein, qui va faire un live dans un instant, là. Toi, tu fais la basse ? Ben oui, je fais la basse. Hein ? Ok. Ok, hein ? D'accord. Lui, il fait la guitare, il fait... Non, non, c'est Noah qui fait la guitare. Jean-Claude, toi, tu as un piano ou bien tu as pas ? Bon, ben, tu chanteras seulement. Ouais. Voilà. Lé bon ? Lui, il fait la guitare, toi, tu fais la basse. Voilà, la guitare, la basse, toi, tu chantes. Lé bon. Ouais. Ok, lé bon, lé bon. On va mettre Thierry à la batterie. Thierry, on va te mettre à la batterie, c'est bon ? Oh, ben, ça y est, fait. Tout est fait. Sa fé lé brèd la. Hein ? Brèd patat. Hein ? Lontan ti manz brèd patat. Sé madam Boudin, sa, non ? Madam Boudin, ben. Anou, mintnan, nou manz frikasé, nou. Hein ? Bin, Francis, kosa ou fé, ou fé in pé piman ? In sos piman, bin, in gro sos piman, sa, hein ? Ah, ouais. Avèk sitron, hein, sitron zone de la kour, hein, ke la parti kasé. Alors, tu fais pas la cuisine, alors, aujourd'hui, hein ? Non, je fais pas la cuisine. Ah, ouais, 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 ouais. Je suis invitée. Tu es invitée. Ben oui. Et à Maurice, là-bas, tu fais la cuisine souvent, hein ? Ah, ben oui. Hein ? Surtout à la maison, maintenant, je travaille plus. Tous les jours ? À la maison, ben oui. Oh, ouais. Il faut. Tu étais dans la restauration ou dans l'hôtellerie ? L'hôtellerie. L'hôtellerie, hein. L'hôtellerie, cuisinière. Ah bon ? Maintenant, j'ai arrêté. Ah, ah bon. À la fatigue quand même. Ah, ben oui, combien d'années, hein ? Ouais, c'est ça. Ah, et puis, il faut faire grandir les enfants. Non, pas encore. Pas encore d'enfants, alors ? Pas encore. Ah, bientôt, bientôt. Après, oui. On attend, on attend, on attend toujours, nous, hein. Ben oui. Ouais, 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 pour venir fêter la communion, faire fêter le baptême. Voilà. Bientôt, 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 hein. Bientôt. Ok, alors. Et qu'est-ce que tu fais là-bas comme plat d'habitude, hein ? Un peu de tout. Plat mauricien, bien sûr. Oui. Mine frite, riz frite, briani. Briani aussi. Ah, dommage qu'on s'est pas pris un petit peu, on aurait pu venir à un briani ici, hein. Trop peu de temps. Trop peu de temps. Trop peu de temps, mais la prochaine fois, peut-être. Ah ouais, ouais, ouais. Oui, la prochaine fois. Faut qu'on trouve un soir dans la semaine où, avant que vous partez faire un briani ici, c'est toi qui cuisines. Y a pas de problème. Pas de problème ? Y a pas de problème. Ok, donc, calme ça tout à l'heure. Ah bah oui. Lé bon ? Un briani ici, hein ? Voilà. Ok. In pé lo brèd la, hein. Ladan, na lay, na in ti pé zinzanm, hein, ladan, in ti pé zinzanm, hein, zoignon, de sèl. Poiv ou mèt dedan ? Non. Pa de poiv, hein. Ke sa, hein. É la, lo ti brèd de patat a koté pou akonpagné tousa. Hein ? Tablié. Mé mèt pom, i mèt pa, mèt pom. Bon, hein, é anlèv tablié alor. Hein ? Mé bon, bin, linstan nou manz alor. Sé bon. Ok, avèk tout lo moun lé la, avèk Willy ki nou rozoinn isi. De La Réunion. Hein, avèk Jean-Claude, patron de Marcelino. Oui, mi di aou. Mé an tou ka, i fé plézir, i fé plézir de rotrouv azot, lékip de Kanal Austral. La touzour été la pou bann zartis, sirtou amoin, kom mi vien, lé inpansab ke mi pas pa tèr la. Hein. Mi oblizé pas par la. Ah bon ? Mi oblizé vien dir in ti bonzour. Ah, normal. Mèm si nou fé pa de lémision, ouais, ouais, mi oblizé pas voir Richard, pas voir azot, dir in ti bonzour. É parèy, kan zot i vien Maurice, di anou, hein, vien voir nou. Sé bon. I romont in ti lémision la fé Maurice. Mi koné, ma fé le kaz tout. Aïe, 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 Richard. J'ai fait la cuisine chez lui et tout. Ah bon ? Ah. On a fait les courses ensemble et tout. Ah ouais. Ti vien d'Aïponi, ou rapèl ankor ? Oui, ben, tu habites toujours au même endroit ? Mèm kaz. Mèm kaz. Mèm landroi, la rivièr, tout parèy. Ouais. La kaskad dèrièr, ou koné ou ? Mi koné, mi koné, ben. Henrietta, dans les hauteurs. Oui, ouais, ouais, ouais. M'avé du mal à trouver seulement, hein. Non, ou koné. Mais ta maison est toujours là, mais ta petite voiture rouge ou jaune, hein ? Orange, orange. Orange, orange. Elle est plus là ? Non, ma shanzé. Ah, t'as changé. Ma shanzé de voitir. Mé i mank amoin kan mèm de voir loto la. Ah. Parske la, souvenir. Non, volan à droite. Oui, volan à droite, oui, volan à droite, voilà, voilà. Mé apré la, mi abitié kondui isi, hein. Pa grav, hein, mi kondui isi, hein. Ouais. Mé kom moin osi à Maurice, mi kondui à droite, à gauche, sé pa in problèm. Ouais. Kom on di an malgash, ti manine. Ti manine. Sé pa grav. Mé ninport kan sa ou vien à Maurice, di anou, hein, vien voir anou. Lé bon. Zot lé la bienvenu. Lé bon, alor. É mi èspèr bientôt. Dakor, lé bon. On va manger alors. Dakor, super. Lé bon ? Alon manzé. Ok, allez. In pé big up pasé, ben oui, ou té pa la pandan lontan. Hein ? Ou vien a Benguel. Hein ? Ou vien a big up pou Benguel. Madame Colibri, Josiane. Hein. Monsieur Jimmy Indiana oubien Indiana. Sé Sostène Yolan. Ah, mon Valiamé, ton kouzin Krishna. Babou, Karim Bakas, Lucien. Apré, na Bernard Raïma, douanier. Ouais. Apré, tout moun i rogard de Kanal Austral. Dakor, alor. In gro big up azot. Lé bon, alor. Voilà. Ok. Anfin, tout sa pou mon èy, mon èy. Mon èy i koné li. Mon èy ? Mon èy, i apèl mon èy, li. Ah bon ? Li sèrv laba, li. Lé bon. Bon, alon sèrv anou, nou sa manzé, alor. Hein ? Francis, lé bon ? Lé bon, sa va, alor ? Bon apéti. Allez. Alor, koman i di ? Manz tout ? Manz tout. Richard, Richard, on a un désaccord. Nan sa kaf. Allez, on y va, on y va, on y va. De ri la lé blan, hein ? Malo, koman ou fé mèt de ri blan konmsa, ou fé, ou ? Le kou d'min. Le kou d'min, alor ? Ah, eh ben, dis donc, lé bon. Hey, Willy, vien sèrv azot. Ané, koz, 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 bon. Bon, bon, bon. Bon, bon. Jean-Claude, viens te servir. Allez, vas-y. Hein, t'as déjà vu du riz blanc comme ça ? Non. Demande madame si au cachet, à Maurice, là-bas, il y a du riz blanc comme ça. Hein, viens voir le riz blanc comme ça. Hein, t'as vu comment le riz est blanc ? Bien blanc. Ouais, ouais. Hein ? Bon, c'est un riz bazar, ça, non ? Non, sé Christian i produi sa. Christian i produi sa. Voilà, haricots rouges, massalé, brèd et piment de l'autre côté, hein ? Allez, lé parti. Nou sava, hein ?